أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، إخواني في الله، إني أحبكم في الله. Mes frères et sœurs, je vous aime grâce à Allah subhanahu wa ta'ala. Avant de commencer notre programme, raha redjandisa ye barnamaji yahatru ya leo, ikao ngandzo mndru yabuwe mashishiyo, yaishiye ndro, yarenge ze ndrongoo zidjoka udja pvanu o usiku wa leo. Raha redjadjo harimwa ye thème, ngarito fatiha mbili, ikao kayina urenga wakati mwindji, ukaya ye mada ngiyo muhimu halisi. Ye mada ketswandza pvwende dakika zindji za fatiha, mndru yatsidjorate. Handani ngandzao haina mndru, ngarito fatiha mbili, eya mwando, Mnyezi Mungu arinike za kheri sontsi pia, yarinike za baraka, yarinike maesha mema, yarinike unono, yarinike bahati ndjema, yaridjaaliye rike wandru wa mbepvoni. Mnyezi Mungu yarisitiri hunu duniani na akhira. Mnyezi Mungu yarinike bahati ndjema hunu duniani na akhira. Mnyezi Mungu yaridjaaliye rike wandru wa mbepvoni. Mnyezi Mungu yarisahilishiye maesha hatru. Mnyezi Mungu yarinike za kheri rasi ro wana, ro wadzadze hatru, reze fami, ro wababa, ya mwando ritowao. Fatiha ya pvili bo watukufu wa kheri wa imani, ngarito fatiha ya pvili ili ridjopveza rindjo harimwa ye thème. Ya pvili, haina mndru nge bidiyo ya partager video yinu huit fois. Hauka ze aya za leo za Idha Zulzilati ngizo aya nane. Ngamwandzo mndru yeka ngu partager, ya partager huit fois, première fois, deuxième fois, jusqu'à huit. Utsi partager moins ya huit, ngodjo partager 10. Sha fanya ze huit ze aya izo, utimize huit eka ngo partager. Mnyezi Mungu adjaaliye ze aya nane zinu zike baraka yahaho, zike maesha mema yahaho, zikaye unono, zikaye bahati ndjema. Hauka leo, raha nidjatowe fatiha yahatru sontsi pia, ikao kayina urenga dakika zindji, ngaridjoka heleza إذا زلزلت الأرض زلزالها. Za bari hindri ni pvokao, eka usomo إذا زلزلت, mndru hundra adjiri za mndru yasoma ye nusu yahe Qur'an. Buf, yo hadithi, tsena hadithi mdjoka hutoleya yo. Ngapvo hadithi yamba ربع القرآن, ngapvo hadithi yamba نصف القرآن. Subhanallah. Fundi répéter-dje, eka usomo إذا زلزلت الأرض زلزالها. Bahi ye livre yahaho, ye shiyo shahaho, sho handziho ka husomo ye moitié yahe Qur'an. Allahu Akbar. Pourquoi bo fundi? Yeka mndru asomo إذا زلزلت الأرض زلزالها, mndru yahundra ze adjiri zo pia hama hasomo ye moitié, nde nusu yahe Qur'ani pia. Bofu, إذا زلزلت, aya nane basi, ndeze aya nane izo. Eza bari ndi bo fundi, ngodjo zishiya leo usiku wa leo, ili udjuwe maana yaho. Ule usome إذا زلزلت, ngawe hama husomo ye nusu yaho mswahafu kamili. Allah. Numéro 2 bo fundi, raha ridjatowe fatiha. Pourquoi eka mndru ngumano ne mndru mma hahe, ngawe na problème ne mndru mma haho, ngammanao, ngamvuranao, uka ndola wandru watsovurana. Haina ndola wandru watsovurana, apvo wandru kwatsu enshi pvwadzima. Sha haina wandru waenshio pvwadzima, wandru watsovurana. Yapvahara mwana nde umuhusu. Ule amvahara mwana, nde ule siku moja atsoshindwa, ampulise pvontsi. Be mndru tsupvahara mwana, engudjoka husa mwanadje. Wako pvwadzima, nde wamanao. Wandru waenshio pvamoja, siku yo udja wandru wamana wavurana. Be, pvwa mivurano yekurenga beaucoup des années, beaucoup de mois. Halafu za bari ndrini, eka mndru ngumano ne mndru mshe hahe, mndru ngumano ne mndru mma hahe, ye suratu إذا زلزلت, hari mndru isoma nkado ngapvi pvo masihu bo fundi, eka huisomo, e mndru mma haho, ula umanina, ula usiu yalo nuwo, wotsoroha. Hudjihundru pvo yadja tsi ngo hwambia, approche-moi, chéri. Bofu, ngodjoka unika secret, tsi hwambiazo. E mndru usoma إذا زلزلت combien fois? Combien fois? Eka ngovurano ne mdrume, ngamvuranao. Mdrume hamba djawe, mdrumshe hamba djawe, msisi mheza, utsinirongoze, ntsudza. Bo fundi. Mdrume anihela usiu, bo fundi. Tsifanya erreur mi mwanadamu, tsitsahe mdrume samaha katsukiri. Ewa, tsimtsaha pardon katsukiri. Usi walonuwa kautsula. Hari mdru usoma إذا زلزلت. Naam, mdru usoma إذا زلزلت. Ni mzazulu. Haitulia ntse fidjo. إذا زلزلت. Ngani mdru mzazulu. Ye mdrume ni mzazulu. Yadiwa zo usiu. Kurantse fidjo. Ngosomo إذا زلزلت. Yapvo ngani mzazulu ni mbaibu, kutsu mbaibu. زلزلت. Inga mwisomo nkado ngapvi bo fundi. Tuliya babo, ndiyo utsoka udjibu lo usiku wa leo. Ngosomo إذا زلزلت الأرض زلزالها. Ngodjo ona ye mdrume ngudjo djitsengeleza waye. Yadja hwambiye approche-moi chérie. Ipvala kudjamba ngawe na usiu. Kudjamba kutsunirongoza. Kudjamba kutsina haja nami. Ah, ntsone roho yangu itso, ishandji roho yangu, ntsudjo usiu wa mtsuheshele. Ayi, c'est pas vrai, chérie. C'est vrai, chérie. Approche-moi. إذا زلزلت الأرض زلزالها. Ye mdru usoma nkado ngapvi bo fundi bo masihu. Ile situation réglée. Numéro 3. Fundi numéro 3. إذا زلزلت الأرض زلزالها. Ye sura inu bo fundi. Hari eka mdru ngwandzo mariziki mendji mdru usoma إذا زلزلت. Izo kweli. Eka mdru ngwandzo mariziki yake ne baraka ke mendji. Izo kweli. Eka ngamhundro mariziki, sha ngatsi ngohisa. Izo kweli. Ngamhundro mshahara salaire be. Ngatsi ngopoteya ntsudjuwa tsifanyadje. Nisipara 2000 euros, 3000 be tsisudjuwa tsifanya trini. Marke zisenda tu. Amwandzo marke zangu katsipara zikene baraka. Mdru usoma إذا زلزلت. Yeke mariziki ngomba mititi bo fundi. Ze moyenne akanizo apva kazitsi. Apva mdru akauhundra 2000, 3000, 4000. Apvasa inu ze moyenne piya zidja zisi. Mdru katsushindo hundra, ngutsuhundra 500 na 600, zile mariziki zitrawo. Yo ukiri. Mdjo kundjibu yapvo raha nedja ndjiyo harimwa ze madjawabu yaheze ndrongo zinu. Zo ukiri. Eke mariziki bo fundi yatrawa mdru. Mariziki kayatsi, yatrawa. Hau yaka mendji yapvunguza. Ye mdru usoma إذا زلزلت, ye mdru usoma إذا زلزلت. Ye nkadonga, ye sanga, ndopvo tasi, ndopvo mtsana, ndopvo masihu, ye sanga bo fundi, ye mariziki yapveze yadje mendji. Izo kweli mdru usoma إذا زلزلت. Ye sanga, ye kadonga, tuliya ba ngodjoka udjibulwa, ile suala la raru lidjoka udjibulwa. Yo ukiri, yo ukiri mariziki yatrawa mdru. Ngamdjo hundjibu harimwa GM spécial yapvo rangu raha nedja ndisa. Ngamdjo hundjibu harimwa question spécial ya raha redja ndjiya bo watukufu. Ngamdjo hundjina ka c'est vrai. Mdru udjuwa kana mariziki yatrawa mdru. Yo, mdru udjuwa. Mdru akana mwaye zidja zibaziha bo fundi milango ya kheri tsikaniyo sha pvaha itsodja ibaziha. Ngamdjo hundjibu harimwa commentaire yapvo, hau GM ne mdru atedje bo fundi izo kweli ukiri. Hauka bo fundi le daho lahatru ye mariziki yakaya, yakahudja, mashallah, Mngu aribuliya. Sha pvaha yatsodja yasasanyiha, wana taabu, nadja. Na pvo Mngu akaribuliye mariziki yawo, rika uyahundra sha pvaha. Ah, bo fundi ngaritaabihao. Yala mariziki yatrawa, ye mdru mmeze mwaye yakanizo, zidja zisasanyiha. O wana wakawabuliwa mariziki hata apvasa inu yadja yatrawe mariziki ya ho dahoni bo fundi. Mariziki yatrawa, taabu. Rika hushiliana, mivurano ho dahoni. Rukwa tsungo vura, na wilo daho lakala tuliya, wandru wakahishiliana, mariziki yakala, sha pvaha basi ritsodja rindja nyimani, ngarivuranao, mariziki yatrawa. Yo ukiri yadjiri dahoni, ndrongo mandizo. Yaani wandru wakana mariziki, ni mariziki yatrawa. Ewa, wandru udjuwa wakana mariziki, ni mariziki yatrawa. Yapvo le suala ilo tsena, iyo nde numéro 3. Numéro 3. Ye udjoka udja ne mariziki mendji. Ya bariki, hari mdru usoma إذا زلزلت, na mdru usoma إذا زلزلت. Ye nkadonga, ye sanga, iyo nde numéro 3 kama kimi, ngodjo isha le djawabu le wayina. Bo fundi ze ndrongo izo ngizo zindji, ze ntsu zinu ngaritsungo répondre piya. Zila wandru wadungu hamba ntsi suri ka fundi ngudjo timizi, izo zila wahale. Neka tsivumbuwa 1, 2, 3, kata mtso zitimizi ze ntsu zinu eka tsamba. Izo zila djandji, zila dunga ba hapvo mpaka maudu ngudjo amba maudu, ashi, izo zila wahale. Umdru ulo revuni na tabirini na ndzozini. Sha pvahe katsamba sisi, seta mtsozi vumbuwa direct. Ewa, izo ye ulo hashiri nguzidjuwa. Iyo nde numéro 3. Numéro 4. Ehari mndru yasoma Idha Zulzilati, udi ngo isoma. Yeka hundrwa ni problème zambwawo zalazil, tremblement de terre. Izo kweli. Wambadje? Ikayo mahala liyo tremblement ngeremao, tremblement de terre. Ardhwi isididima. Hari mndru dungo soma Idha Zulzilati, ya uhifadhiwa neze tremblement. Be ishwa yiremo mahala liyo. Yeka fuha tremblement de terre. Oui, izo kweli. Ha, mndru dungo soma Idha Zulzilati. Eka wadjiri tremblement, ye bâtiment ngewao, yeka fuha tremblement de terre. Yeka fuha tremblement de terre. Na hindri, neze mabaya Mngu akuyapveha madziro. Hama hindri, mndro udzubu mdjini nga upvisao ze nyumba. Hama hindri, mndro wa madji udzubu nga urengao ze nyumba. Madji yaheyo malahoni nga urengao wandru. Ewa, makafa madziro yadzuba yarenge wanadamu. Tremblement idjiri ho mdjini. Mndro wa madji udzubu ho mdjini. Dzaha la mndro ngalisihao ho mdjini. Ena mndru dungo soma Idha Zulzilati yeka djuhundrwa ni baya la dzuba mdjini. Hayi. Bofu. Zabari hindri ni bo fundi. E izo zilanda hupvi bo fundi. E izo zo udjadje. Eza bari hindri, ye mndru usoma kadunga, eza bo furambi, iyo nde numéro 4. Iyo nde numéro 4. Za bari hindri ni pvoka wo mndru yesoma Idha Zulzilati. Mndru uhifadhiwa na mabaya ya zalazil, tremblement de terre, mndro wasiha mdjini, madji yasiha mdjini, dzaha la moro ladzuba mdjini. Mndru uhifadhiwa na ndrongoo hama ndizo. Za bari hindri, numéro 4. Numéro 5 bo fundi beza. Za bari hindri ni pvoka mndru dungo soma Idha Zulzilatil Ardu Zilzalaha. Eka ngufo, wa udzuba malaika 70. Combien? 70 malak. Wambadje bo fundi? Malaika 70 anges. Wadja wakantsi ze côté zontsi piya wadjwambiya malakul mauti uka ndo mrenga hamwemweu. Ndo vure roho ha taratibu. Utsivure roho hakuu. Mhafifishe. Mfasilike. Ya Allah. E fundi ngwambo dje? Pourquoi haina mndru udingo soma Idha Zulzilatil Ardu Zilzalaha? Yadingo isoma hakuu, hakuu, plus et plus. Yade numéro 5. Mwishendo, yade numéro 5. Wo udzuba malaika 70. 70 malak. 70 anges. 70 anges. ويجلسون حوله. Wadja wamzingiza ze côté wadjwambiya malakul mauti. Taratibu, taratibu. E roho irengeha taratibu ba ngasi pvanu. Si ndo wandzani wa ngasi pvanu. Enyi wanu si malaika rilo ze côté pvanu, rimkalantsiza pvanu, ngaridjo rimhashirishiye rikesi naye. Ate roho irohe yapvo, ridjo udunga ne roho iyo haho mbinguni. Enyi hindri, si nde sura yambwawo إذا زلزلت الأرض زلزالها. Ya Allah. Numéro 6 bo fundi, ili rihundre djawabu tsena. Yewa, numéro 6. Fundi ngodjo kawahi, tsamba mdjo zitimizi, insha Allahu Taala. Ohandza ya Rabbal Alamin. Ngarendo, huit choses. Pourquoi huit leo bo fundi? Hauka ze aya ngizo nane. Ze aya zahe surwa ngizo huit. Yapvo leo ngaritsungo amba huit choses. Ze secret zahe surwa, e ngizo nga, ngizo 15. Leo ngaramba we ze huit. Eka ramba ze huit, yapvo maudu nde ze sept. Eka ramba huit leo, yapvo maudu nde ze sept. Yewa, ndeke leo. Leo ngaramba wo ze huit, hauka إذا زلزلت, ngiyo na secret 15. 15 secret. Leo ngaramba wo ze huit secret. Hauka ze aya ngizo huit. Ze sept secret, demain, insha Allahu Taala. Numéro 6 bo fundi, sa tsimwambiya ne numéro 6. Eka mndru ngufu za bari wakudja malaika 70, 70, wadje wakalentsize mndru ili mndru yarongowe roho ha taratibu na hamwemwe, wadungane ne roho. pvo yaka usoma إذا زلزلت hakuu. Pourquoi? Ye mndru akahisoma dje bo fundi? Yo nde numéro 6. Numéro 7. Pveza bo fundi. Numéro 7. Haraka. Numéro 7. Za bari pvoko eka mndru hawono mndru yaha madjini, yasubilwa ni mazetwani, mndru pveza humsomeya إذا زلزلت, ile madjini ya kalmirandzi, nge udjweza ufanya. Fundi wamba dje? Eka wono mndru dahona ha mazetwani, haheya madjini, haishiya Kur'ani handiso tapala pvontsi, ngena shetwani au djini. Huone mndru mshe haheya mazetwani, ngutso ficho. Huone mwana hatapala pvontsi hazingaro, zingare mwana. Huone mdzadze handja mazetwani au madjini yaheya ha, ngutso tapala. Bo fundi mfanye. Mndru soma إذا زلزلت. إذا زلزلت. Za bari ndi, yo nde djoka ukalime djini yo randzi. Yo nde djoka ukalime mndru wo randzi. Eka wono mndru haremwa ni shetwani, wono mndru haremwa ni djini, hasi pvontsi, habuwe matso haramba ya djao, haubuwe matso ya harumbu ya djao, ngutso hangaliya, ngutso tapala pvontsi. Mndru msomeya إذا زلزلت. Ewa, إذا زلزلت. Za bari ndi ili umkalime randzi. إذا زلزلت ndi djoka umkalime randzi. Ngo wakati udjuweza ufanya. Trende umsomeye yo randzi ya kalime. Ngo wakati udjuwe. Ye pvanu nitowe dje? Sabu asa kalime ula mndru nge tranquille randzi. Ha ula, bo mdza halamuha. Hasa lamuha nge tranquille randzi, nge udjuweza ufanya tsena. Nge wakati uzise, ka iduwa nda ipvi tsena nsome itsidji ya unipvise, zo zindrwadje, zo nisivudza, zo autre chose, duwa ya upvisa na izo. Sha ngotso isoma إذا زلزلت, ye djini lazima ikalime. Lazima ye djini ikalime. Lazima yalamuhe kaha, kadjalamuha. Yewa, eka hau pvontsi hamba bo fundi kadjalamuha, katsudisa, msome إذا زلزلت. Udjodjuha. Msomeye إذا زلزلت الأرض زلزالها. Ngudjodjuha pvahanu yalala pvo yavubama. Abama, atsohima. Katsu respire, msomeye إذا زلزلت randzi, yadjuha. Ngutapalo, msomeye إذا زلزلت atulie randzi, nge udjuwe hadisi. Udjuwe za dunga, msomeye إذا زلزلت. Pourquoi إذا زلزلت? Yo ukalime madjini. Yo ukalime mazetwani. Yo ukalime zindrongo izo. Yo. Numéro 6, yo nde numéro 7 iyo. Yo nde numéro 7. Numéro 8, ili ridjo utimiza. Eka mndru alisiwa masahiri, hau holelewa masahiri, hau hunukiziwa masahiri, pourquoi mndru yakusoma إذا زلزلت ili yarapvihe ye masahiri? Hau yaswani diare yende yatowe nadjisi idungane ne masahiri yendzayo. Oh la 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 la. Emndru isoma dje tsena o wakati wo bo fundi? Iyo nde numéro 8. Dje, iyo nde numéro 8. Pourquoi? Eka mndru alisiwa masahiri, mndru hafanya masahiri, haulisa mba hindru kutsuzidjuwa, ngiyo ho zungoni. Masahiri yala ngatsungo humenyeleya zindrongo zaho na humenyeleya ro uzaya, ro wana, re maesha. Zayenga yo zungoni. Au mndru afanya masahiri madji hauneka hunu. Au mndru aukomeza mba hindru ya masahiri, arenge nguo haitra masahiri, huvaya. Au haunukiza marashi, parfum, haitia masahiri. Au eka ngawe na husuda ho zungoni, ndeheni bendru lo zungoni ha mndru. Ike masahiri ngayo zungoni. Sha kadjafanyilwa mahala hundrwadje. Sha ngayo zungoni haho. Hulisiwe mba hindru. Au ye husuda isa indjo harimwa edamu. Ngetsungo zunguliye maesha haho, ngotso zungula na husuda. Ngetsungo humenyele. Emndru usoma إذا زلزلت, mndru yarapvihe mba hindru iyo bo fundi. Na. Yewa. Eka tsifanyilwa masahiri yandjo zungoni. Masahiri tsilisiwa, omndru adja avurisa shitru dagoni, eke masahiri ngayo zungoni haho, ngazunguliya. Hutsoswa ni mabwade na maradhi, hutsobaki yapvo zungoni, mabwade na maradhi. Yewa. Eke husuda ngiyo zungoni, sha kudjaremwa dzitso bahi la lenzalo. Bo fundi pvanu tsizunguwa, tsifanya shijabu taba, ze ndrongo kazisi, ze mahusuda kazilawa. Apvo ngandzo إذا زلزلت. Bo fundi tsifanya shijabu mara 10. Vavo masahiri ya mwilini haho. Usome wata, shitru shaho, harimwa mwili. kashalawa. Ufantsi zunguwa, baada ya uzunguwa, husomewa uzunguwa. Kadoshiwa, shemba indrungi yo zungoni kedjaroha. Ya mdjo kaudjuwa djo kembe ndru kedjaroha. Eka ngo somewa, mdru tso dola mwawo. Yapvo ngandzo iza zulizila ti urabi hembe ndru iyo. Yo nde numéro 8. Fundi, ena rindje hondzi ya nirandise randzi ndapvasa. Esheleze minute tsidjo henda. Yo nde numéro 8. Amdjo djuwa djo kaye husuda ngiyo zungoni rake djalawa bo fundi. Amdjo djuwa djo ke masahiri ngawo zungoni raka djaroha bo fundi. Na pvala tsi zunguwa tsi falwa shidjao. Ndeka ngo dola mwawo. Eka ngo somewa. Mdru dola mwawo. Ewa, eka ngo shiwe duwa nge somwao. Masalani rikantsi pvanu ngarombwe duwa, ngotsu dola mwawo. Mwawo, ngotsu dola mwawo. Hama mdru ulo mwawo, wandzo asiwe. Ngotsu dola mwawo. Awembe ndrungi yo zungoni, ngandzo iroha sha kedjaroha. Yapvo mdjo kofanya, ngandzo idha zulizilati. Udjo urabi hemba hindru yandzo iroha. Yapvo idha zulizilati mdjo kayisoma shi bo fundi. Iyo nde mana namba mwandzo nimwelezeni. Nde darasa yinu, très important bo fundi. Nihweleze. Awembe ndru ngandzo irohe, sha rake djaroha. Ngotsu dola mwawo. Ewa, ngotso swani ruku. Ewa, ye duwa yandisa, wotso swani ruku. Hodjuha, ngotso undra pvala ye duwa ihisa. Hayi, yo nde ala masahiri, na zila husuda zilo ho zungoni. Ewa, eka kutsulo mwawo. Mdru tso swani ruku. Usingizi. Wakati duwa yandisa, mdru ngu huzungu. Mdru asi ufanyila shidja. Au rikantsi pvanu sontsi piya ngarombo duwa kelini hukantsi harimwe télé ya. Au buliye duwa pvanu ngweshilo harimwe radio, awe télé, awe Facebook, awe YouTube. Basi mdru tso dola mwawo. Eke duwa nge somwao. Kakutsula mwawo, mdru tso do swani ruku, wesiwa. Hulandza, ye duwa itswandisa, ntso swani ruku tisiwa. Hauka ila mba hindru ketswandza irohe. Ketswandza ishiliye duwa, ili rohe. Yetsoleza mdru asiwa. Yetsoleza mdru asiwa. Ila masahiri yetsota mdru ruku asiwa. Hodjuha, pvane duwa isa, isa. Alama ya raru tsena. Eka ngwandzo udjuwe kembe ndru ngiyo zungoni rake djaroha. Ili udjo usoma idha zulzilati namna ndjoka uhambi. Ili urabihe mba hindru iyo. Nirabihe, ngodjo irabiha ra yandza rake djandza. Ngodjo irabiha, uitowe. Eka kudja irabiha, ngodjo enda diyari wendo mshanani wendo itowe iyo. Ewa, ndeka usoma idha zulzilati namna ndjoka uhambi pvanu pvasa. Eka ntsula mwawo. Ndjaswani ruku nasiwa. Mdru sante ye omdu gauche. Pied gauche. Pied gauche, pied gauche. Wo mdru mshe. Ye pied gauche, mdru sante. Mdru ona hama ngapvo mbe ndru yenda oho mduni. Hawo mdru mshe wandiso hoza mdru, hau wandiso fumandzi.